masques tombent. Les noyés sont tombés. Les chênes aussi sont tombés par milliers. Après, ce fut le tour des frênes, des ormes et des peupliers. Ils sont couchés, les hauts feuillages, où reposaient leur vol altier, où balançaient leur clair plumage, la tourterelle et le ramier. Dans la vapeur du crépuscule, ils sont grandis, étrangers. La sève encore en circule et coule par des troubères. C'est un nouveau champ de bataille où les arbres sont les mourants. La terre, avec qui ils ne s'en aillent, embrasse ses derniers enfants. Vers les charniers en les voitures, par la forêt saignée à blanc, et dans l'ornière leurs ramures traînent comme des bras à ballon. Sur leur écorce des noix s'entrelacent encore des cœurs, les feuilles de notre histoire se confondaient avec les leurs. Des générations sans nombre, le soir venu d'un dur labeur, s'étaient assises à leur ombre, avaient respiré leur fraîcheur. Oh barbarie, oh barbarie, tu n'avais pas tout massacré, il ne restait de la patrie, ce sol boisé, ce sol sacré. Mais en vain de sa chevelure, ton fer a dégarni son front, elle apparaît d'autant plus pure, d'autant plus grande sous l'affront.